Is-sena 1974, il-grupp mużikali Żvediż ABBA rebaħ il-Festival tal-Eurovision bil-kanzunetta Waterloo fi Brighton fir-Renju Unit. Kanzunetta li kellha tikteb l-istorja tal-grupp bħala sensazzjoni għal kull ġenerazzjoni. Minkejja li gerbu snin il-kanzunetti tal-ABBA għadhom maħbuba minn ħafna. Kruta wan jużar it-toroq tal-Belt Valletta sabiex jistaqsi lil diversi turisti u Maltin iltaqa' magħhom dwar dan il-grupp mużikali li għaddi kemm jgħaddi żmien il-melodiji tal-kanzunetti tiegħu jibqgħu il-favoriti għal ħafna biex jiżfnu u ikantaw magħhom. Uħud semmew kif il-grupp riċentament ingħaqad u ħareġ kanzunetti ġodda filwaqt li oħrajn marru lura fi żmien meta kienu jkunu minn ta' quddiem biex jixtru xi vinyl tal-ABBA. Oħrajn semmewna li marru xi kunċerti tribute, sforz l-imħabba tagħhom lejn dan il-grupp mużikali. Bħala grupp jibqa' msemmi. Ma tinsihom qatt. Good group, really good group. They're good at what they did. Disco, good disco. The most famous group. They're very well known. Ħaqhom għax id-diski tagħhom jogħġbuni ħafna. We love ABBA. We do. We like Mamma Mia, Dancing Queen, Super Trooper. What are the Super Trooper others? was my first ever record that I bought on vinyl. ABBA is one of the most famous group ever, whatever the country you live in. I love ABBA, yeah. We've been to see the ABBA experience in London. A week ago I went to an ABBA tribute band. Big fan of ABBA. I was very young when they won, but I still remember it. I think now you play ABBA's music today and the youth of today love it and get up on the dance floor and shake their funky stuff. So I think, ABBA, you can't go wrong with ABBA. Qed nisma'hom dejjem nisfen u dejjem jogħġbuni kienu. Grupp tajjeb ħafna fordi qed tifhem u dejjem irnexxa. Imma raġu flimkien issa u hija. U fl-aħħar mhux l-inqas morna f'Rasilajn u staqsejna lil Benny Grima, kantant u mużiċist li ta' kuljum jagħti ħajja lit-toroq tal-kapitali Maltija bil-kant u d-daqq tiegħu. Hemm ħafna diski tagħhom u baqgħu sinonimi ma' anke tfal żgħar ta' 5 snin, 4 snin jitalmuhom. Grupp leġġendarju għalija. U Benny maħalli nixrit il-qu mingħajr ma jkantanna silta mill-kanzunetta tant favorita ma' ħafna, Mamma Mia, tant li anke turisti nġabru jiżfnu madwaru. Just one look and I can hear the bury. One more look and I forget everything. Oh, Mamma Mia, here I go again. My, just how much I missed you. Mamma Mia, does it show again? My, just how much I missed you.